Pode repetir outra vez, se faz favor? Oke, belun sira. Liafuan ida "pode repetir outra vez, se faz favor" ne'e importante tebes bainhira ita bá iha fatin ruma iha Portugal laran, tantu iha eskola ou iha servisu fatin. Bainhira ita la komprende saida maka ema ne'ebé mak ita konversa ho nia ne'e dehan buat ruma i ita la komprende, ita tenke, ida-ne'e tenke dehan ba sira hodi repete fila fali. Hodi nune'e sira bele esplika ulang fali hodi ita bele komprende. Tanba sá mak ha'u halo vídeo ida-ne'e, tanba ha'u nota iha ha'u-nia servisu fatin, ha'u ko'alia ho alin balun sira ne'ebé servisu ho ha'u, i bainhira ha'u ou ha'u-nia la'en ko'alia ho sira ho portugés, i sira hamnasa, sira dehan sim, sim. Mas ha'u bele nota katak sira ladún komprende. I tanba ida-ne'e ha'u hakarak toma atensaun ba alin sira ne'ebé mak mai Portugal, tantu iha ne'ebé de'it, bainhira imi Portugal, imi tenke obriga hodi ko'alia portugés. I bainhira imi la komprende, belun sira, imi tenke dehan ba ema ne'ebé mak ko'alia ho imi ne'e hodi repete fila fali. I oinsá mak imi bele dehan ba sira hodi repete fila fali? Maka hanesan ohin ha'u dehan, "Pode repetir outra vez, se faz favor?" Ou bele dehan, "Desculpa, eu não tô a perceber nada. Pode repetir outra vez?" Dehan katak, "Deskulpa, ha'u la komprende nada. Bele repete fila fali?" Ida-ne'e importante, alin sira. Hodi nune'e sira bele esplika ulang fali saida mak sira dehan, hodi imi bele komprende. Ida-ne'e mós bele halo ema ne'ebé mak ko'alia ho imi ne'e bele sente kontente bainhira imi komprende saida mak nia ko'alia.